Nyob zoo na, hnub no kuv coj peb tuaj saib lub vaj no na yom. Lub vaj no lub npe hais tias vaj Tis Has no na, nyob rau Xav Vas Nas Khej na. Thawj thawj zaug uas tuaj txog xwb na yom, ces tseem tsis tau pom thiab. Ces kuv coj peb pais saib ua ke tias nws zoo nkauj npaum li cas. Lub vaj no kuj yog ib lub vaj uas qub qub thiab kauj kej tshaj plaws yom, xab mais npus has no lawm na. Ces kuv coj peb pais saib zoo cas. Los tom no. Ub, heev li lub vaj no. Lub vaj no yog lub vaj zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog tias leej twg tuaj Xav Vas Nas Khej na, yog tias tsis tau los hawm tus Kaus Mlom los hais tias tsis tau los nkag lub vaj no ces lawv hais tias tuaj tsis txog Xav Vas Nas Khej no na. Lawv muaj tam nas li ntawd. Lub vaj no, yog tias pom hauv koob thaij mas yeej yam li kuj tha mab das xwb yom, tab sis mas pom tus cees mas zoo nkauj heev na, pom tus cees zoo nkauj heev na. Yog tias leej twg tsis tau tuaj saib los kav tsij tuaj na, tuaj saib na, tuaj txog, yog tias tuaj txog Xav Vas Nas Khej xwb rov qab tuaj saib lub vaj no no yom, vaj Thab Tis Has no na. Ntawm no yog ib ncig ntawm lub vaj no na, zoo nkauj tiag tiag li os. Ntawm no yog ib ncig ntawm lub vaj na, lub vaj Phab Thab Tis Has yom. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Tsis no rau moos lawm peb ntaus nruas puag tom na, ntaus nruas puag tom no. Tom no kuj muaj ib puag ncig no, kuj muaj tej no zoo nkauj heev, muaj cov ntoo thiab. Rau lub vaj saum no zoo nkauj heev li na. Tsis no ces peb kuj nkag los saib lawm yom, cov phooj ywg lawv tab tom thaij duab. Tab sis mas twb nkag los ib pliag ces txog sij hawm tawm lawm na, cov xib hwb los kom peb rov qab tawm pem lawm yom. Tsis no yuav pem nrhiav chaw so na. Ces no cov hauj sam lawv tab tom tuaj qhov phom. Ntawm no na, lub qhov rooj tag tawm na. Tswv! Ntawm no yog lub qhov rooj tawm lawm na yom. No peb tab tom tawm pem. Lub qhov rooj tawm, rooj nkag tawm na. Rooj nkag. Tam sim no peb tawm hauv vaj los lawm na, peb tab tom tawm hauv vaj los lawm yom. Rov qab los nce tsheb, rov qab los yuav pais nkag rau tom nroog na, tam sim no yuav pais nrhiav chaw so. No yog txoj kev uas peb tawm tom vaj los na, vaj Phab Thab Tis Has los na yom. Kuj tseem muaj ntoo muaj no ntsuab xiab xiab, ua cov me nyuam hav zoov zoo li no. Nkag los txoj kev nkag los no kuj yog ib nyuag qho thiab yom, ib nyuag qho deb dog dig thiab. Lawv kuj ua tsev nyob raws tej no tag nrho. Tsis nco qab nqa tuaj. No ces peb rov qab los twb yuav los tshwm tom kev loj lawm yom, los ib lub vaj thiab. Txog qhov kev tawm lawm lauj yom. Txog qhov kev tawm lawm. Los txog txoj kev loj na. Pais nram no ces pais Xav Vas Nas Khej yom, ho txoj pem no, sab pem no ces rov qab mus rau puag pem phaj nws na, rov qab nce mus puag pem Qhov Muaj yom. No kuj muaj vaj ntau kawg thiab. Qab teb mas kev zoo heev, kev tiaj tiaj tus tus thiab kev tsis phem kiag li na yom. Tus yees caij tsheb ces twb tsis tshua hnov tsheb co pes tsawg na yom. Kev tsheb zoo tiag tiag. Kev nce mus pem phaj nws pem toj siab Luam Phaj Npas Npau Kev Roos Xais Xoos nws mas nkhaus tiag tiag. Tab sis kev tuaj rau sab qab teb no ces tiaj tus thiab zoo tiag tiag, ncaj ncaj xwb yom. Li ntawd peb sib ntsib li no tso na.